Камал сыҡты баҙарға бер нимә һатып алырға. Бер нимә? Бер нимә? Ай, нимә? Самауар. Нимәгә? Ҡунаҡтар саҡырырға, сәй эсерергә. Ниндәй сәй был ваҡытта? Ниндәй сәй, ниндәй сәй? Ул бит ҡара төндәрҙә самогон һата. Әһә. Эйе. Кем һиңә әйтте? Ғәлинур, минең күрше. Ә миңә Әмин әйтте, Ғәлинур күптән үлде. Етеһен уҡытҡандармы? Уныһын мин белмәйем. Әйткәндәй, йәл егетте, тупрағы булһын еңел. Ә кисә мин ишеттем, ур яҡтағы Айгөлдөң малайын төрмәгә ултыртҡандар. Атаға да хәйпешлеме? Эйе, шул хәйерсене. Сәбәбе? Ул Мәстүрә инәйҙең урлаған дүрт тауығын һуңынан һатып эскән. Ҡороғор мала шайтан. Уныһы әле фигня, Мәфтуха кисә һөйләне миңә. Тракторист Мураҙымдың уртаҡ ҡыҙы Көнбикә ауырлы булып ҡалған. Ә үҙе белмәй кемдән? Кемдән икән? Кәримдән. Эйе, һин ҡайҙан беләң? Бер аҙна үтте инде, иртән һауып һыйырҙы көтөүгә ҡыуып барам. Ҡараһам, теге икәү яталар, икәүе лә иҫерек. Ә беләһеңме ҡайҙа? Юҡ, белмәйем, ә ҡайҙа? Һарайымдың башында. Эх, Хоҙай, сволочтар, аптыратыр был йәштәр. Элеккеге Марзия саҡырғайны ҡунаҡҡа, һәм шунда ҡолаҡтарым ишеттеләр бер нимә. Бер нимә? Бер нимә? Ә нимә? Туҡта, туҡта, ҡара әле, анауында кем килә? Кем килә? Кем килә? Был бит минең Хәлимәм, конфетын имә-имә, мәктәптән ҡайтып килә. Ҡалай матур ейәнең. Төкөр әле өс тапҡыр, тейеп ҡуймаһын күҙең. Әйҙә бында, нечего. Уф, давлением күтәрелеп китте.